Bumburumbong mo na. Oh, bilis. Mama siya. Oh. Okay, bumburumbong. Kamay. Bumburumbong. Super bass. Teach me how to balance. Teach me how to dance. Teach me how to dance. Kamay. Teach me how to dance. Teach me how to dance. Teach me how to dance. Sarap. Uy ko dito. Sanay sa lakbat. Malamig ang tubig. Sanay. Ay, lamig. Wow! Maganda yung pag-teach me how to dance niya. Ilalagay na sa TV, baby. Teach me how to dance. Paano? Paharap. Tita. Teach me how to dance. Teach me how to dance. Teach me how to dance. Wow, pati TV talaga. Teach me how to dance. Teach me how to dance. Wow, teach me how to dance. Galing na baby ko. Ano pa alam mo sayaw, baby? Ano pa alam nitong sayaw? Yung waka-waka. Waka-waka. Paano yun, baby? Paano yung waka-waka? Pakita mo sa TV dali. Waka, waka, Waka-waka. Africa. Waka, Africa. Waka-waka. Waka-waka. Hi, wow, naman galing. Meron pang kanta nila na, no? Pyramid. Paano yun? Alam mo ba yun? Okay lang mabasa, okay lang. Wow! Ipakita mo pagbabalay mo. Papakita sa TV. Paano magbalay? Ha? Paano? Wow! Nakuha mo! Wow! Yung nataas pa pa. Nataas pa. Wow! Ay, galuan na yung magbalay! Wow! Ay, galing naman eh! O, tapos ano pa yung gumagano? Mahulog. Nahihilo na. Walang kotsa. Yung ganun pa. Oo, yung kaliwat kanan. Wow! Wow! Tapos ikot na yun. Dito ka na, dit. Oh, my. Siya para kita ka rin. Dit, sirena daw tayo, sirena. Mutya. Mutya. Ang galing ni baby. Ganun tayo. Bumburong. Sa'yo muna bumburong. Mamaya bumburong. So, yung kamay. Bumburong. Super bass. Galing na baby ko. Galing ng baby ko. Naima, hindi na daw aalis si Tita Shen, si Mama Shen. Hindi na nakaalis si Mama. Anong sagot mo? Yehey. Ha? Si Mama Shen. Hindi ba alis si Mama Shen? Si Mama Shen, alis. Mama Shen ba alis? Hindi. Si Mama Ako. paano ba si Mama Shen? Bumburong. Super. Teach me how to dance. Uy! Mababasa ko yung text. Teach me how to dance. Babe, ano pa ba sinasayaw nito? Dari, paano ko madaling sabihin sa mga hilot kung paano magpunta dito? Suot mo Nabasa? Okay lang, liligo naman eh. Mag-Gigi Chaga Magallanes. Tapos, Ayun na ako, ang text pa. Wag! Pis mo paano Tita Lala? o pwede mag-bus. Pwede.
Patingin, patingin. Hindi alam ni Mama Shen. Pati na sa camera, nagpitsura na kayo. Andyan na. Mama, siya na ko hindi babasa. Nagsusumbong. Hindi nagbabasa. Nagsusumbong. Hindi na nagbabasa. Wag baka malamigan, te. Teach me Akin na. how to dance. Tutuyuin ko. Boom, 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 dance. Dahan-dahan. Atras, atras. Atras, atras. Ba mahulog. Atras, atras. Boom, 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 dance. Ang galing talaga ng kanta. Tamo, sabi ko sa'yo, pag nagkukulit na malilimutan mo na mag-video. Oo nga. Diba? Diba sabi ko sa'yo, nalilimutan ko. Ah, basa. Basa, ang ano? Panty. Binabasa. Boom, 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 bass. Super bass. Boom, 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 bass. Super bass. Teach me how to dance. Teach me how to dance. Teach me, teach me, teach me how Wag! Teach me how to dance. Left, right, teach me how to dance. Harap dito, harap. Yeah, hard. Teach me how to Harap dance. dito. Left, right, teach me how to dance. Nagpitsura na kayo. Teach me how to dance. Kayo. Boom, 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 bass. Super bass. Boom, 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 bass. Super bass. Super bass. Super Ayun bass. na. Against the light. Awan. Boom, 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 bass. Super bass. No, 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 no. Na, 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 na. Ah, basa na. You know, ano bang yun? Oras na? Akala ko nag... Tawag tsaka na ito. Magbabasa ka pa na, no? Ah, magbabasa ka. Sige, Sige. pakita mo nga. May move ko. Pakita mo. Pakita mo. Wow! Kiss ko, kiss, kiss. Sabihin ko lang kay Tito. Kuya Carl. Kuya, hindi mo daw... Hindi mo daw... Wow. Hindi mo daw pinapan. Bumbong Meron pa base, sa eh. tubig. Meron pa sa tubig. Pakita mo. Tito kasi- Carl. Kuya Carl, kailangan attention. Sige. Ah, boom, boom, Wow! Wow! Yes, teach me how to Teach me dance. how to dance. Teach me how to dance. Wow, lamig! Thank you. Basa-basa mo si Mama Chen. Ah, lamig! Never flash. Never flash. Teach me how to dance. Teach me how to dance. Teach me how to dance. Ikaw, kaya tayo maliligo. Kaya mo doon? Hindi Naima? mo papa mo nagsusulo. Hindi ko sinasama. Ano kulay? Wow! Kulay na rin. Ah! Nilabasa na ako. Teach me how to dance. Hindi ah. Lamig! Dance. Dapat may kumot pag maliligo, ate. Wag ano. Teach. Boom, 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 boom. Hindi nilalagay. Boom, boom, boom. Bumbong base eh. Na, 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 na. Na, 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 na. Boom, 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 Lamig. bass. Super bass. Boom, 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 bass. Super bass. Lamig! No, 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 no. Na, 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 na. Bakit siya ako? Bakit ka umakyat? Wow! Ginaganon kayo yung ginawa ng bata. Meron ba yun? Ganon-ganon yung ginawa ng bata. Super bass! Ganon-ganon yung ginawa ng bata. Ano? Ganon Magaling si Maymay sa pagbabalik. Ay, pagbabali ulit. Pagbabali? Paano Sa magbalik? tubig magbabalik, sa Ayan, tubig. pakita mo nga sa akin paano magbabalik. Wow! Papa, oh. Video! Wow! Sige, kasi may gumaganon pa. Uy, na ganun.
Ang lamig talaga. Parang ng towel, kuya. Wow! Basa ba? Hindi. Wow! Galing naman. Sino yung mga tinilalan? Bum, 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 bum. Yung the best ano? Bum, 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 base. Super base! Wow! Kiss mo si Tita Lala. Kiss mo daw si Tita Lala. Kiss mo nga. Kiss mo nga daw ako. Wow! Love mo ba si Mama? Oh, sarap. Ikaw. Ay, magsiswimming ka din, baby? Lamig. Malamig. Ano kaya ginano sila? Nagulat ako. Baala ka kaya ate to. Babasahin ba natin itong cellphone ni Tita Lala? Di ba? Wala tayo pa video, no? Tara, swimming na tayo. Tara, swimming. Aray ko. Oo nga, mukha nga.